Semua orang pasti pernah batuk. Ada dua jenis batuk, yaitu batuk berdahak dan batuk tidak berdahak atau sering disebut batuk kering. Beda batuk, tentunya juga beda cara penyembuhannya. Namun salah satu yang banyak dikeluhkan adalah batuk tidak berdahak atau batuk kering. Batuk kering merupakan jenis batuk yang disebabkan karena adanya sekresi pada saluran pernapasan. Penderita yang kena batuk kering ini akan merasakan rasa sakit di tenggorokan. Ini disebabkan karena adanya iritasi atau luka pada tenggorokan. Kondisi cuaca lingkungan juga ikut mempengaruhi reaksi tubuh terhadap batuk. Tentunya hal ini akan membuat tidak nyaman dan sangat mengganggu. Apalagi batuk yang terjadi terus-menerus membuat perut terasa pegal karena menahan batuk. Nah, berikut ada cara ampuh untuk mengobati batuk kering ini secara alami, yaitu mengobatinya dengan kunyit. Kunyit dipercaya sebagai obat herbal batuk kering, karena dalam kandungan kunyit terdapat antibiotik yang berguna untuk mengobati peradangan yang ada pada saluran pernapasan. Cara mengobatinya: tumbuk kunyit yang sudah dicuci bersih sebelumnya, lalu campur dengan madu agar hasilnya lebih maksimal. Tambahkan dengan air hangat, kemudian bisa diminum sebagai obat batuk. Minumlah secara rutin 2 kali dalam sehari. Dengan gitu maka batuk berangsur-angsur akan sembuh dengan sendirinya. Jadi tak perlu pergi ke dokter.